umva ariko oya ntabwo ndi burare oya oya ndakunda ariko ntabwo n'umunsi ndi burare yewe bahera sha sawa Karibu sana. Unaweza kwenda? Yego. Ngongeki. Mugabo atari munyambie twende. Ariko madamu ko ubahuka. Ngongeki. Nta soni gira. Ngiri kumpa ngo ngende ndya muri taxi. N'uburazi ndaguhaye singe. Izi singe. Utazishaka kuzireke. Abanyabugo mwabaye mute kugenda muri wabahe. Sazi cyose. Urabona muri taxi. Ngo genda ugize wowe. Nta soni mungubu. Ibi ni ibifi mu modoka nyingi. Ahubwo kuvuga nk'uwimuhumuro wewe. Cyenagira uwibugo. Niko. Umunyarusange. Umunyarusange. Wowe uri muhumura ahubwo. Ingena wambaye, ingena uvuga, ingena wishima. Cyenagira uwibugo. Ubwo uziko nabonaga bino bitenge nkabona uri umunyabugo neza rwose. Irusange ndahazi. Uziko njya ndara yo buryo nagiyeyo. Yewe nzatawe. Mpa nimero zawe kuko nimpara niba nzabahamagana. Ahubwo n'uburobe ndaguha singuhi nimero gusa. Ibi bijumba ni ibyanjye. Ibijumba ni ibyanjye. Madamu yakubita ibijumba ahubwo ni nabibuze. Urarya wewe? Mpereza. Mwebwe murarya? Kwani twe tugenda turarira hatubonye bose. Mpereza. Akiri byawe. Ariko ntimuzosubire kuza muratwishima. Yatari nakwambia. Haje nawe waje. Shofe wamubona. Toba. Kumbe mlikuwa mnalombana tu nyie. Na nyie wote mko pamoja. Si mnaniwa kabisa. Lakini tunaona. Si mnaona? Ikidutandukanya kiko ndani ya mitwe yetu. Sivyo nyene. Shofe, akira dusangira kile kijumba tugende tugende. Na ungenipatia ningekutosha. Mimi napenda kijumba sana. Akira dusangira. Naje ndaguha ko. Sawa, mwache tu. Okay, tunaweza kwenda sasa. Tugende.